Захааминай аймагай Дүтэлүүрэй дунда һургуули 55 жэлэй ойн баярые шэнэ байшанда угтаба. Манай һургуулиин намтар хадаа 1971 онһоо эхилһэн намтартай. 50 гаран манай выпускнууд гараһан байна. Тиигээд 2024 ондо майн 10-да энээхэн шэнэ һургуулимнай үүдээ нээжэ, олон һурагшадаа угтаһан байна. Энээхэн һургуулимнай хадаа 2019 онһоо эхилжэ «Комплексное развитие сельских территорий» гэһэн программада хабаадалсажа, энээхэн шэнэ һургуулитай болоһон байнабди. Тус һургуули түгэсхэгшэ Чингис Лыгденов эрдэмэйнгээ гуламтын хаяануудые гүнзэгы удхатай гоё зурагуудаар шэмэглээ. Энэ Буряад Уласай газарай зурагта гарай утаһаар тусхай QR-код тэмдэг даража оробол, буряадай уран зохёолшодой намтарнууд, тэдэнэй бэшэһэн зохёолнууд нютаг нютагуудаар гараха. Тэрэ манай Захааминай аймагта QR-кодынь юу хэхэ, манай мэдээжэ уран зохёолшо Мэлсажамьян Самбуев, хэн, Аюшажапов Доноев, Цыбикжаб Найданов, Владимир Данжалов, тиигээд лэ баһал эгээ үндэр наһатай манай юухэн, байһан уран зохёолшо Бадма Шойдокович Шойдоков юу гараад ерэдэг. «Дангина Гэсэр» мүрысөөнэй табан баатарнуудые хүмүүжүүлһэн бэлигтэй багша Татьяна Шагдурова энэ һургуулида 35 жэлэй туршада улаан бургааһадаа дуу хүгжэмдэ һургана. Би танда өөрынгөө зохёоһон дууе, дуун гэхэдээ гимн, манай Дүтэлүүрэй гимн, 96 ондо энэниие зохёоһон байнаб, тиихэдээ нэгэ купледынь хүгжэм болгожо дуулажа үгэжэ. Бунхан уула түшэгтэй баян Дүтэлүүр нэмжынэ, Бадма сэсэг шэмэгтэй Багана нэмни нютаг. Туяна Шултунова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ, Захааминай аймагһаа. Агын тойрогой һургуулинуудта заншалта ёһоор Сагаан һарын найр нааданууд үргэн хэмжээндэ үнгэрдэг. Буряад арадайнгаа ууган заншалаар аха захатанаа Агын тойрогой гимназиин һурагшад золгобо. Энэ һургуулиин эхи табигша, багшадай тоодо Ешин-Хорло Балданова ба Любовь Рабданова хоёр юм. Тэдэ 1999 онһоо эхилжэ тоо бодолгын ба түүхын хэшээлнүүдые зааһан. Хүндэтэй багшанараа гимназиин ажалтад, хүүгэд Сагаалганайнгаа тоглолтодо урижа баясуулба. Гимназимнай бии болоһон сагһаа хойшо Сагаан һараяа иигэжэ маанадые, хүгшэн наһатайшуулаа бултыемнай урижа, иимэ наада хэжэ ябуулдаг, бэлэг сэлэг баридаг, үреэл хэлэдэг. Тэрээндэнь бидэ шадаха зэргээрээ бултадаа хабаадажа ерэдэгбди. Ехэ хүхюутэй дорюунууд мүнөөдэр энэ гоё наадые хараад, эндэ баясажа һуунабди. Энэ хэмжээ ябуулгада табадахи ангиһаа 11-дэхи болотор һурагшад хоёр таһагтай уярма һайхан тоглолто айлшадтаа, багшанартаа харуулжа, зүрхэ хүдэлгэжэ шадаа. Гадна үреэлнүүдэй мүрысөөндэ мүнөө жэл ганса хүбүүд оролсожо, ехэ һонирхолтой харалган болоо. Энэ концертдэмнай табадахиһаа 11-дэхи класс болотор булта хабаадана. Эндэ юу хэнэбибди гэхэдэ, хатар наадануудаа харуулнабди, гоё һайхан буряад дуунуудаа дуулнабди, үреэлнүүдээ хэлэнэбди, театр, буряад театр байха, тэрэ театрнай баһа бэлдэлсээ. Тиихэдээ үшөө хажуугаарнь гимназимнай жэшээтэ «Булжамуур» гэжэ ансамбль байха. Иимэ тоглолтонууд угсаата арадайнгаа ёһо заншал, хэлэ, соёлоо дэлгэрүүлхэ, хүгжөөхэ хэрэгтэ сэхэ нүлөөтэй. Эдир наһанһаа иимэ оршондо хүмүүжүүлэгдэжэ, үхибүүд буряад сэдьхэлтэй болоно. Би манай Сагаалганай тоглолтодо ведущий. Сагаалгамнай үзэ гоё, ехэ гоё хатар юумэн болоно, үзэ гоёор дуу дууладаг хүбүүдэмнай. Арюна Цырендашиева, Содном Дондоков, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.